Labangke lalo sir. Special TET labangke 2023 si result klang-iklo. Lasi labangso result klangdet pen nonpu tame advertisement labangke nelitum tame thekpon longle-lak. Lasi nanglitum ahin pen kachingvaitang mate nanglitum kepathikpontang lason dolo ma, lapusi neli labang TET, labangso TET aputhak tame nang-arjutunglo. Lapen neli ako kaprek karju kangtung labang lason sir, ladak nelitum havar mate ladak Boken along CCI cement factory do-iklo, tame nelitum dak ke-ongdung lapen ove kimi atum tame dak voreng avarsai long un-e, lasi nangli ahin pen labangso non kevangjilang arni along voreng avarsai kebi pon aphan nangli kematha pon do ma sir, lapen ave pulote nangli labangso ladak Bokajan ahavar ariso yang aphan nangli matha ponpo pusi ningthelo sir. Lapen isi nelitum KSA klembom tame penang an arong along nelitum kahumri dam lapen kedam theklong sir. Same arong pen la playground kave pen osomar atum abangke penang an kanahok do. Lason lo sir, khela abangke, khela dhula adim avedetpo, arni samote game kepathu. Lapen adhek atum abangke la chingrumpo, thang akam kavepo, la hor kejun arni samote lapen lapusi apor chepanhok sir, lasi arong tin la penang an along pen ekta PS pen along field ekta ekta ason pi asonte meparji pu sir, lasi la osomar lason pen lo pulote kenahok avedetji ma, athema nonke khela dhula ahin ta nonke alangli thekser reser abang pulo pulote adim aklong do non apor ke, lasi la-an pen lo sir neli question ke. Choro parpiklo. Isi abangke la special TET mate dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke nelitum state government pen chingki chethansi neli ahut pensi ladak inglong aso atum aphan mate tribal atum aphan teachers kapelongji aphan NCTE a-guideline pen akaprek pen damsi Right to Education Act Parliament along pass det pen aphi sitame jate local TET dovek nangji, sa TET kedo angbong dak ko local atum aphan kapi-un nangji pu aphan special TET tame special coaching ta pilo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Bokajan LA, Howraghat LA, Diphu LA lapen Baithalangso LA. Lasi kepass tang atum, TET kepass tang atum an aphan Karbi Anglong vacancy non 800 plus do. High school, higher secondary, lapen ke LP, ME, pangrumpet pen aphai abangke 880 plus do. Laso vacancy kedo-an ka-fill up ji aphan nelitum state government pen chingki than bomlo, tokjir pen kapilo, la nangpilo pulote nelitum prapjin pen non advertisement kekiji aphansi klem pon bomlo, lapen ke la dolo pulote inglong aso atum aphan kipi ponji aphansi nelitum labangke bor-i ponpo. Hini abangke dak CCI. Halaso nelitum kechokche abangke lapu non je dak industry le nangbi sitame ba central government, state government jala project le nangbi sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kachetok avedet pen amat lamdon kachetok, MOU kachetok, laso avedet pen ajoine pen amatsi hala dak ke je local atum aphansi 100% dak voreng avarsai pinangji pu abangke avedet lo. Non abangke nelitum ahut abangke je ladak solar project nangbi pu ta dak local atumsi Borjan Bokajan atum aphansi 100% dak ke target forget bang 1000 ba voreng avarsai piji pusi itum ke lamdon kachetok. Lapen ke jala sai jala industry le nangbi sitame dak local atumsi dak ke ki-un an avoreng avarsai ke dak kachipi-unji aphansi nelitum ke lamdon chetok ponji. Lasi lahai hino nangli nangkarju apor abangke lapen kala sports complex, sports culture kevanji aphan, kapathu laso ajutang kevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi step by step klem pon bomlo. Along tin a-constituency tame isi sports complex nangbilo, lapen mahen nangli pu a-polling station tin tame ki-un tame nangli budi sori nangpi abang me-olo, un te nelitum keklem ponji aphan bor-i ponpo. Avelo te. Good evening, sir. Approach road and the premise of Mantri Speaking Culture Complex at Balipathar boundary wall, and number 2, permanent state of Mantri Cultural Complex, and number 3, budget amount rupees 5 lakh is not sufficient. If you don't mind to please give, can you give a through memorandum? We have already given the memorandum. Okay, okay. So, ta kardom. Mandai Speaking Culture Society Sarhom Chokpi. Bai, appointment for men Mandai language teacher. Sixth Schedule, no me MAC, no VDC chairman. Sixth Schedule হয়ও আমি এতিয়া একো মানে সুবিধা পাইছো নহয়। আশা কৰিছো যে পাছতো আমি এইবিলাক সুবিধা পাওঁ বুলি ছাৰৰ পৰা কাৰ্ডত। Okay.